Hnub no ces peb yuav mus noj buffet hauv ntawm lub twm npab yaum na na tshaj hauv tuam ceeb Koom Thej no na. Lub twm no ces yog lub twm uas siab tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog tuam ceeb Koom Thej no na cov phooj ywg. Ces peb yuav nce tes yuav caij li puag saum kawg nkaus saum u na, vim tias yuav mus saib saum, yuav mus noj kawg nkaus puag saum u thiaj zoo saib na yom. Ces peb tab tom nce li na, no ces peb nce li puag saum u na, nce li fab puag saum u. Ces yuav mus noj tshooj kawg nkaus puag saum u. Tshooj kawg nkaus puag saum u ces ib tug tes 2000 npaj na, tos ib tug tib neeg na. Ces peb noj 2 xuab moos xwb ces tas na yom, tas sij hawm na. 2 xuab moos ces noj tiag tiag os, yog koj tsis noj tiag tes txog 2 xuab moos ces nws yuav tsum tawm na. Ces ntawm no tes peb tab tom nce li nce mus saud cov phooj ywg, peb tab tom nce li mus na. Ntawm no tes peb mus txog lawm lauj cov phooj ywg, no tes peb tab tom nce mus txog saum qeb yuav mus cov rooj zaum peb yuav noj buffet ntag na. Peb mus tiav noj ntag na. Ntawm no ces txog lawm lauj, cov rooj zaum nyob ntawm no na. Mus xaiv saib yuav mus zaum rau sab twg na, yuav mus zaum rau pawg rooj twg. Zaub mov ces muaj ntau na cov phooj ywg, zaub mov ces muaj txhua tsav txhua yam li os. Muaj a hav Thaib, a hav Cin, a hav Flas, a hav Kaus Lim, nws muaj ntau yam a hav na. Tej yam yus tsis paub npe na yom, no tes lam tso rau nej saib xwb mas tej khoom noj no ces yus twb tsis paub npe na, vim tias yus tsis muaj dua na yom, tsis tau muaj dua ces yus tsis txawj ua ces mus noj tej no ces yus tsis paub npe txhua na. Yus tsuas paub tias muaj kuaj tiauv, muaj khoom vam, muaj khob noom Cin, muaj xoob tas, pus pa lab tas Thaib, muaj qos yaj ywv npum, muaj toob yaa plas, toob yaa kooj, muaj raub ris pus huaiv, muaj koob tsw na, qhov no yog khoom tha le na, yog khoom tha le thiab pliag deg. Ces muaj ntau tsav ntau yam na cov phooj ywg, muaj ntau tsav ntau yam li os. Ces yog yus muab noj ces yus tsis txhob muab ntau na, es yus muab me ntsis xwb, noj tag tes mam rov qab mus muab, ces thiaj noj txhua nawb. Yog ua ib zaug muab ntau los tes yus noj tsis txhua ces twb rau plab os. Peb muab tau tes coj mus zaum noj na, coj mus nrhiav tog zaum tes zaum noj na. Qhov no ntsia ne tsis ti ti cov no yog nqaij nyuj thiab, no yog koob tsw pliag deg. Peb nyob ze ze no saib view hauv nroog Koom Thej na. Noj na, no sim noj saib puas qab na, ntsia noj saib puas qab na yog. No ces yog nqaij nyuj, no ces yog nqaij nyuj, nqaij nyuj ntheeb, muab yiag ntheeb xwb. Qab kawg, qab tiag tiag, qab tiag tiag na. No ces zaum noj na, zaum noj thiab kev noj kev saib view cov hauv nroog Tuam Ceeb Koom Thej no na. Ntawd kev noj kev saib view os. No no peb noj tag ces peb nqes mus ces peb yuav nce ib theem nqes rau hauv ces yuav nce mus rau saum ub na. Yuav mus saib puag saum tshooj nram fav na cov phooj ywg. Tshooj kawg nkaus saum u na, qhov no ces tshooj kawg nkaus saum u os. Tshooj kawg nkaus saum u ces mus saib saum u ces mus saib view es hauv nroog Koom Thej na. Ces lub twm ne ces nws txawj kiv ncig mus na yom. Nyob saum no mas cua hliv lawg xwb, saib ua plaub hau tsa tas. Nws mas cua hliv lawg, cua nkaus li nyob puag saum tej ntav tsua no na. Tseem siab tshaj tej ntav tsua, qhov no ib puas tawm tshooj, siab tiag tiag thiab. Saib pom tias tsev qeg neeg puag hauv u xwb na. Nyob saum no ces pom hauv no, pom cov tsev hauv no tias qeg neeg puag hauv xwb na. Ntawm no ne, ntawm no ces koj nyob twj ywm no ces cov tsev ces nws yeej pheej ncig lub tsev nws pheej kiv mus na. Ntsia cov tsheb dhia hauv ces luaj poj qaib xwb a. Ces tsheb dhia hauv ces luaj poj qaib xwb. Tag saum no ces pom cov tsheb ces tej lub me me xwb na. No ces yog hauv nroog Koom Thej na cov phooj ywg. Ib ntsuas muag ntuj dav puag tim u lawm na. Qhov no ces cov twm, koj saib cov twm no tseem nyob qeg tshaj hauv, koj saib cov twm hauv kuj yog siab kawg nkaus thiab os, tab sis mas tseem tsis txij lub no thiab na. Lub peb nyob no mas tseem siab tshaj cov hauv thiab os. Ces muab tsom rau nej saib na, hais tias peb lub nroog Koom Thej zoo li cas na yog. No ces kiv zoo li no na cov phooj ywg. Koj nyob no ces koj nyob twj ywm no ces nws pheej kiv mus na. Nws tej no ces lawv ua ntsa thaiv huv si os. Muab cov hlau no, lawv muab ham cov hlau no thaiv, phab ntsa thaiv kom yus tsis txhob mus dhau sab nraud tsam tsis poob, vim tias tsam phwj antalais na yog. Qhov no lawv ua qhuas plom phais ntawm cov tib neeg thoob thiauj, kom mus plom phais tsis txhob muaj ua tes hem, tsis txhob poob hauv na. Nej ntsia na, lub Koom Thej no ces peb saib ces nws vim tias saib tsis txhua na yog, vim tias qhov no ces tsuas yog pom ib ncig uas ntawm lub tsev no xwb na, mas tseem tshuav dav tom tej os. Ib ncig no mas cov twm no tseem, cov twm siab no tseem tsawg no yog, tseem muaj tej qhov mas cov twm no tuab heev li na. Cov twm siab no mas ib lub tib lub li, tab sis mas ntawm nyob ze ntawm lub tsev no ces nws kuj sib ntshav tsis tuab heev. Nws zoo li no na cov phooj ywg. Nyob kem zoo no xwb. Es koj mus nyob no ces nws lub tsev no yeej kiv ncig na yog. Lub tsev ces kiv ncig mus li na. Nws saib zoo os, saib zoo nws, saib, nws kiv li no na. Maj mam kiv li lub tub lub, tab sis nws tsis kiv ceev os, nws maj mam kiv mus. Ces koj nyob tes nws tag nrho plaub fab no ces koj yeej saib txhua na. Koj nyob qhov qub ces koj cia li kiv kiv mus ib chim tes rov qab los txog qhov qub. Saib na, cov kev no, cov kev no tes cov sab saud los muaj, cov sab hauv los muaj, cov sab tod los muaj na. Cov sab hauv ces yog cov dhia sab hauv, cov sab saud ces muaj ib co tes yog cov kev tsheb uas koj yuav mus rau sab tod, ces koj tus nce no mus rau saud ces koj mam li mus rau sab tod. Uas muaj ib txhia cov yog yiag ces yog xaim nruas. Yog koj yuav xav khiav kom lub tsheb ceev thiab koj xav kom mus txog sai thiab tsis txhob muaj teeb liab khuam cheem yus no ces koj yuav tsum nce mus rau txoj saud. Mus txoj saud ces koj yuav tsum them nyiaj ntawm qhov rooj na. Thaum koj pib nkag mus ces koj them nyiaj rau ntawm pas tus xaim nruas ces koj mus ces saud ces tsis muaj fais ntees na, tsis muaj teeb liab na ces koj yeej mus khiav tiag tiag. Koj tsuj ua nws mais kawg nkaus los yeej tsis ua cas na. Koj tsuj ua nws mais tsis dhia li no, kawg hov li los yeej nws tsis muaj leej twg hais na. Saib nej yus puas keej txaus xwb na. niag ntses na, cov tsheb dhia ua npoj ntws cua ntsaum, cua ntsaum nab kwv qe li no xwb na cov phooj ywg. Hnub no ces coj nej saib li no xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm zaug na cov phooj ywg.